Huriani tuhatta namandohoti partang yang atta di bornginon na di tonga-tonga di bagasat tabe suang songoni di bagasan joroon taparadema rohata asata mulai partang yang atta parjolo martang yang di bagasan rohat tabe. Amin. Mari di mahita sian buku ede nomor 714 ayat 1 dot ayat 2 rip mahita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, natu mapalangit dotanon, amin. Isi dona jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala isi dona jadi jongjong di hajongjongan ni habadiau nai, halak partangan na lidang dohot nayas roha, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan, amanami saleleng ni lelengna, asini rohamdo na mangaramuti hamisian na sailaun rasi rasan waing, jala asini rohamdo na mangalehon barita naulii, gabe hanguluan nami, say asi maroham, say buhay marohanami jala lehon todim nabadiai, asahu tosihami sude pangunugum dohot pambenanmu nabalgai, payan mahatam na di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami jala lam imbaru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani dibata turpuk epistel di partang yang atta bornginon. Ima tarsurat di buku barita nuli na sinurat nisi Markus. Bidu 10 tolu mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu. Tajahama secara responsoria sian hamima parjolo. Laho tumadikon bagus joroi nina sahalak sian nama madok ibana. Bereng ma guru nami uli ni akka batuon dohot tongam ni akka jabuon. Alaini na Jesus mamado ibana, di ida hodo jabu akka na bolonon, yang pasobon nanggo dua batu martiti naso makarkaran. Dungi uju hudul ibana di dolok jetun, tondokon joroi, pulik ma di sukun si Petrus, Jakobus, Johannes dohot Andreas ibana. Babua matuhami, adikan masai, jala dia matadana, babua na songgop masalhut nai. Jala di hataun Yesus matu nasida songonon, jaga mahamu sotung dililuhon halak hamu. Ailando na rosogot manuluk habarmu, akan amadok audoi gabe torop malidu baheno nasida.
asa molo di bege hamu baritane akka hamusuan ro di gaor dina marmusu, unang hamu tersonggot, dang tarbahen so masa akai, alai dangi dope ujungna. Aina hehe do sogot bangso na maralon bangso, harajaon maralon harajaon, masa ma nang laolo maruat luat, masa ma nang haleon parbulaan li parbegen na doit, Ima sahatna, martua ma akana tumangin hatani di bata, jalan na upepsa. Marene mahita sian buku ede nomor 230 ayat 1 dohot ayat 2. Asini roha madihamu dohok dame nasian Tuhan debata, dohok sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horas madihita saluhukna. Amanginang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus, tajalo mahatani debata di partang yang ata bornginon, imana tarsurat di buku Daniel bidu 12, mamukasian ayat sada rodi ayat sia. Songonom madidok disi. Dungi ditiki ujui hehema Mikael iduk na balgai. Na hehe humokop akka anak ni bangsom. Jadi masama tiki hagogotan naso dung dumatangi. Olat ni dungadong bangso saharo ditiki panipuli. Alai apala ditiki nasasadai malua bangsom. Luhut akan najupang tersurat di bagasan pustaha hangoluan. Jalatorop sian halak namodom di bagasan orbuk ni tanoi. Tersunggul sogot. Nadeba tu hangoluan saleleng-leleng na. Nadeba tu haurahon meragam-ragam. Gabe bias-bias saleleng-leleng na. Jala halak akan napatas marroha marsinodang sogot songon sodang ni langit. Jalan nasida akka namanugu-nugu torop halak. Tu hati goran marsinodang sogot songon bitang rodi saleleng-leleng na. Yahua le Daniel tabuniho ma akka hatai. Jala sahapi pustahai pai majupang tiki panipuli. Jadi torop halak manulikit hatai. Gabi tabba situtu parbinotoanna. Dungi marnida maau. Daniel gabi idama. Jongjong disi dua halak na asing. Nasada di baribon di batang aiki. Nasada nari di bariban nai. Dungi Roma hatani nasada madok tu bawa na marpakaian hori. Na jongjong di atas aik di batang aiki. Sadia lelengo nasa jupang ujung niaka halonganganon. Dungi hubege masuara ni bawa na marpakaian hori. Na jongjong di atas aik ni batang aiki. Laos di patol-tol matangan na siamun
dohot habirang, dopak banua gijang. Asa marmangmang ibana tu ibana na mangulu sa liling-liling na. Ikon jolo salpu sada tiki, 2 tiki, dohot 1 tiki, naong binuhulhian. Jala dungpe sohot parserahan ni pasi-pasi sian bangso na badiay. Ipe asa marujung sa luhut nai. Jadi hubegedon yan hatai. Alay dang dapot rohaku. Gabenik kuma. Alitu aku. Ahado apala ujung ni sa luhut nai. Alay nin na iba nama. Laho mahuali Daniel. Ay kobuni jala tarsahap. Aka hatai saha ro ditiki panipuli. Ido yang go sahana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, jamita partangiangan dihita di Bornginon, pasunggulhon tu hita sa luhutna, taringo tu ujung ni hasianganon. Bahwa benar ada akhir zaman. Alani di bait do tema dihita dungo mahamu unang lilu. Waspadalah, jangan sesat. Tongod do mangadopi hamaolon, ya, marukil do bangso Israel, hatiha panuratonon ni turpukon. Alai di nama rukili nasida di pawotohon panurirang Daniel mah. Taringo tu haroro ni harajaon ni debata. Taringo tu haroro ni Mesias. Disima ujung ni hasianganon. Jala adopan ni hasianganon dope parukilo bolon, ya. Lebih dahsyat umaul sian naung hea dia dopi nasida. Ido ubahen tardok do manang didok jea do ari nasasadai. Ala parukilan namasai parsitaonon naik kosiadopan nasidai lobi sian naung hea dia dopi nasida. Bahkan didok do diturpuko dangadong tudosanna. Soada tudosna. Dang sadia dope parporangan. Ya, dang sadia dope akaparukilon tung nama ceworat tapak kidalahon. Ya, dang sadia dope COVID-19 on. Dang sadia dope manang dia pe tabahen tudos-tudosna alai hatane debata madok so ada tudosna molo di Jeremia 30 ayat 7. Alai tung pe songoni hamaolon naung digobar ho panurirang Danieli dangadong tudosna alai macetakas do di pabotohon ibana alai yang go debata dang pasobuonna kahalak na porsea. Alayang go debata dang pasobuon na halak na marsihohot. Tu ibana. Alayang go debata dang pasobuon na akahalak na marsitutu mangulahon lomo ni rohana. Totong do di parmudu debata. Totong do diodihon debata di sude pardalanan ni ngoluna. Saha tu ujungna. Ujung ni hasianganon. Jala diuduti do diturpukon didok hehe do akana mate. Ya, akanong mate hehe manasida. Sibahen nadenggan didok tuhanguluan. Didok do gabe songon bitang nasida. Marsinodang dapota tua nasida. Ala mangarajai rap dohot Kristus. Disima atusata maripola do aka nadinggan na taula. Disima atusata molo saha do hape manang adong do sihirimon di ujung ni hasianganon. Disima atusata manang dohonot tama macayarga do hape. Haburjuon aka pabahenan nadinggani macayarga diadopan ni debata diperhitungkan oleh Allah. Maripola doaka nadenggan na tahu.
Sebaliknya, mulu akka parjahat majalo uhumama diari nasasadai. Dang adong hajahaton na holip manang na dipasobu debata. Alayang gosiula hajahaton didok jaloon na do uhuman. Ima parnidaan na masa. Na diida ni panurirang Daniel na dipabotohon tu bangsa Israel nang tuhita di partikian nuengon. Jadi macerikot do parnidaan ni. Alaniaha totu ala parnidaan na dipabotohon ni panurirang Danieli gabi tubuh do semangat. Gabi lemar siohok do nasida di parsitaonon namasa na dia dopan nasida. Bahkan mungkin saja orang-orang yang hidup di dalam kejahatan boy dohonon ala ni biar ni rohana gabe ikut tadi konon nama aka parulaon nasupatuti. Olani nakingan diturpukon adong suku-sukun sadi hari do masai. Sadi hari do partikian na. Ido pakatayon ni dua halak na diida si Daniel. Jala pakatayon ni pe alusi pe dang dapot tu rohana. Ido ubahin sahat tu partikian nuaing atau sampai kapanpun. Masalah waktu itu adalah rahasia dari Allah sendiri. Kapan berakhir dunia ini? Hahomion ni debatadui. Dadanan laho mertekateki debata taringot tu si. Jala memang saya totong dipasunggul hotu hita. Dan apalah partikian nena rumikot di hita. Alai bohado pangaradiota. Bagaimana kesiapan kita ketika Tuhan sudah menentukan waktunya. Amanginang memang anggota ringot tu partikian manang akhir zaman na ditaringoti diturpukon sahak tu nuaeng dohono ma setotong dope torop jol mama bahen akka penelitian taringot tu si. Ido ubahen seadong do manang torop do akka film-film yang ditayangkan tentang kehancuran dunia ini. Manang adong do namadok bahwa sudah ada wahyu tentang kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Ubahen itu tuhom matanggal itu tuhom matahun. Hape dung saha tuak kepartikian nang dito tuhon nei dang adong dope jupang partikian. Dungi adong do muse madok jupang ma aka bencana alam. Jupang ma aka hasusaan. Jupang ma aka parporangan. Dang adong beholong. Raga maka gobaran. Taringo tu ujung ni hasianganon. Tetapi Allah tidak pernah dalam Alkitab tidak pernah diberitahukan kapan waktu yang sebenarnya. Karena yang Tuhan inginkan adalah kesiapan pangaradeo diri. Asa gabe parjabar hita dihanguluan nasa leleng nileleng nei. Totong do dipasunggul hotu hita asa unang sibuk hita menuluk kiti adiga partikian na. Tetapi kita harus sibuk untuk mempersiapkan diri kita. Asa unang gabe tading hita, asa unang gabe halak nahona uhumi hita. Alai halak nasongon bitang panodang di nama jalo jabar hanguluan na sa liling-liling nai hita. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus marhite parnidaan na pinabotohon ni si Danielon ikodohonot tado dang sihabiarak kape ari na sasaday. Dang sihabiaran akhir zaman nanidok na bahwa itu adalah hal yang pasti. Di hari parpudii molo didope parsorion naso heamasa ikom masa disi lobisian akan nang taadopi ikom masa molo tungpe didok songoni alai parsorion na didok nei pardangolan bolon na didok nei holan dia kahalak pardosa doi. Holan dia kahalak naso olo tumadikon akka pangalasyon na doy. Jala hanguluan sa liling-liling na do. Dapotan manang jabar niya kahalak
na burju mangaradoti hatani debata. Hangoluan na manotong do, las ni roha do, jabar ni halak, na burju na gokholong, na mangaradoti hatani debata. Na patujolohon lo manirohani debata. Na padauhod diri na siyan akadosa. Hangoluan manang gabi songon bitang, manang songon las ni roha do ari sasadai. Dihalak na makasiholi debata, na makalunguton debata. Disima jalo ota tupal hangoluani. Ya, ibaratkan kita menerima piala kemenangan. Nang perupani di bagasan manang di partikian noaing saha diari na totuhoni amang gudang ne akaparukilan na horupionin. Amang adiga do salpu akahamaulon na huwa do pionin. Ido ubahen didok di temon saulat nai dumo mahamuin. Asa unang lilu waspadalah jangan sesat. Ekonomian padaraman naso adong peningkatan rupani. Maul niaka perkarejuan, ya. Kudang niaka masalah di tonga-tongan niaka ulonna. Dohot akaragam do pihak kasusahan di bagasan nguluna. Alai hatani debata marhite turpu jami taon. Didok unang lilu waspada jangan sesat. Asa unang gabe holang ngolutas ya debata molo peta adopi parukilan saha tu partikian noengon. Asa disudi kapar soriani ikon lemar si hohot. Ya, Daniel juga pada zamannya dia begitu hebat menghadapi berbagai tantangan kehidupan. Macai torop na makasuguhon ibana. Ya. Macai ragam doa kahasusaan dia dopi ibana. Sian akka halakna di sekitarna bahkan sian akka panggonggomi. Itu sebabnya dia sampai ke gua singa. Ya. Alai taida mah. Taingok dope hatani debata. Malua do ibana sian parsoryone ditiki. Ipatuduhon ibana parsiotonna. Parsitutonna na holan debatado si sobaon. Nahola debatado si oloan di bagasan ngulunay. Amang inang nang hita pe saulat na di sahat tu partikian noaing. Godang do ragam do na mangela hita. Nangakasilas ni roha pe akan nikmat dunia ini terkadang membuat kita menjadi lupa dengan Tuhan. Tae tong ngaka gugut tae rupani. Tae tong ngaka halani hamalo otta. Ya. Nangala do ngaka ahado hamoraon hagabion hasangapon luhut na yadong dihita. Gabe tapakai lo hobar tu hapur tibianon. Tabay ni gabe mangurui sangak di dongata. Tabay ni gabe memarginalkan akadongata. Alai naing marhute turpu jamiton. Bahwa tawaran-tawaran dunia juga, nikmat dunia juga. Disima didok asa gabe halak na marbisuk kita lau manibangi sa luhu ne asa unang gabe mago tupal hanguluani sian hita nang kopit 10 siaupe ya kopit 10 siaupe si pata sudah meninabobokkan hapor siota ngatorop halak na madok atau ema lewat live streaming maboy do tang pala betu bagas joro asing majo molo marsahit ate. Molo marsahit masih ya itulah dimaklumi. Bahkan dilarang do na marsahit do tu bagas jor. Alai las torot do madok nga gabe malas partodion na. Toy ma lewat live streaming. Molo lewat live streaming tabodo na. Dia ma partabona. So martapia pe boy. Sabil mangap pe boy. Sabil mardala-dala pe boy. Manang di dia pe ipatu pa boy na. Ya. Gabe dang adong be parsitu tua napala sisa des tonga jomi parsobau ni tua dopan ni debata. Ya sehingga adong istilah COVID-19 juga sudah meninabobokkan haporsiaon di halak Kristen. Domei siak kita. Asa ditiki nang tinotuhon ni debata partikiani dada gabe halak nahona uhumi hita.
Parsorion na nido na humebati siya na kaparsorion na masa nang hiyata adopi manang di tonga-tonga ni Portibion dada gabi tuhitay. Tetapi kita adalah orang yang setia. Kita adalah orang yang taat. Kita mahalak na marsihohot di haporsiaon. Kita mana mangulahon lomo ni rohani debata. Kita mana patujuluhon lomo ni rohani debata. Kita matotong na mangulahon holong na mangulahon akka ulaw na dinggan di tonga-tonga ni parangguluaton. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus hita do nuaeng. Ya. Hita nuaeng manomu-nomu haroro ni Tuhani. Hita nuaeng mangarade diri. Alani asa benget mahita. Molo masa akka tantangan di bagasan guluta. Asa totok kita di bagasan Tuhani. Molo ita jalo pe kasilas ni roha di bagasan nguluton. Satia hita mangulahon lomo ni roha ni debata. Uduk kita. Gabi halak na burju hita marhaporsyaon. Halak na burju di hata nang di pabahenan. Asa unang gabi malua tupal halunguluan isyak kita. Alay manang sadihari pe partikian na nung ngarade hita. Gabi marsinodang di ganup nguluta. Amen. Martangyak kita. Oleh ate mali Tuhan dia sini roham natotong di parmuduho ngulu nami. Tarlumobi mamarhite hatam na badiay di pasunggul hoko Tuhami. Asa totong mangaradi diri hami. Ay jupang do partikia di ujung ni ajal ni hasianganon. Asa gabe parjambar hami di hanguluan na manotong. Molo huado pihami si pata hamaolo di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa gabi halak na benget kami. Asa gabi halak na satia kami. Marsihohot haporsyon nami. Molo hujalo kami pihak karagam pasu-pasum di pardalanan ningulo namion. Totong huingot kami. Hodo mual hanguluan. Hodo mual nasa ragam niyak ka pasu-pasu. Molo dilehok ko pihak kakasempatan di kami. Ajari mali Tuhan. Lahu pasangapon guar bunda badiay. Pasu-pasu sudah ruas ni huriam. Nama dohoti partangyanganon. Diganup aka keluarga nasida. Sai suatu maholong ni roha. Gok holong di tonga-tonga ni bagas nasida ganup marsada-sada. Pasu-pasu ali Tuhan nama nami na nami. Diganup aka parkarejuan nasida pakyomu nasida gabe. Habaoran ni pasu-pasu. Habaoran ni las ni roha manang di dia pe nasida maringanan. Ama namin na namin ang ro, mga leo na kapartikyon na, tubagas joroon. Say, tabay makasilas ni roha, di pardalanan ni gulo na sida. Doho sude tahay ruas ni huria malituhan. Ulo tu ngadong na marsahit, na marukil, na marsitaono, na marhabo ni roha. Urupi manasida, jala say pamalu manasida. Apuli, tupahi nasida diak kasilas ni roha. Rodi sude akan nahuhirim hami hupasahat tami matuho. Atong say hatamma nagabe ujahan di bagasan ngulu nami. Urasi hami siya nasado-sado pangalasyon nami asa talup pami haboran ni pasu-pasum. Mga sahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang namion. Amen. Mari demahita.
salam pengalaman salam. Tapasada rohata martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata aman namin na marhabangsa di benua gijang. Mauliati ma Tuhan di sobar rohanami tua dopa munasun na badiai. Diari sadario Tuhan. Boy terbaik kami Tuhan tari parhamisian bagas nami ganup. Bongot kami subagasan joromon. Ima di pertanyaan nami sisa halisa minggu. Diari Kamis bodarina na pinamasa ni Huriam. Ali amang pardinggan basa, sudai Tuhan tukura jumi hami Tuhan, tung alani asina roham due di hami saluhutna. Ubanda terbaik kami Tuhan, marsaur dohot ruasmu dohot turiam di bagasan tikyon, ima di pertanyaan nami sadarion. Ali amang pardinggan basa, di sadarion Tuhan, nungahu puji hami ho Tuhan mariti-iti paridion nami. Jalan nungahu puji hami Tuhan melalui musik modern nama sanuang siang seksi musik ni Huriam. Terlumuwi may Tuhan, nunga taruli hami Tuhan di hatam, na ipaingotok kami. Asa tokok kami Tuhan jaga hami di bagasan duan nami. Asa totok ingot kami Tuhan di hari paruhuman ni sugut. Asa parsidohot kami di hanguluan di harajaw musugut di Banua Gijang. Ali amang pardinggan basa di bagasan borginot Tuhan hubuk kami Tuhan ditangi yang pengudianan nami ima diamang pamela si hobbing nunga melalui operasi banasa dari Tuhan amanami jalan nunga selesai operasi merdalat doh denggan hubuto hami Tuhan holan alani asini roham dui Tuhan huban nawui berjalan lancar sudah ke operasi. Alena posto rohanami Tuhan di tahap pemulihan Tuhan di amanami. Lehumma di mana pos ni roha Tuhan. Dang adong nasubui terpatu pahudi bang amanami. Sangsuni manang keluarga Tuhan. Leo di nasida sabar ni pikiran. Asa di bagasan habengeton manang sabar ni roha nasida Tuhan keluarga. Nalaho merawat dalam pemulihan amanami amang si hobbing. Ali amang pardinggan basa. Hubok kami dui tu amanami. Posdor hanami ali amang pardinggan basa. Nang dibagas nasida peto ngasida Tuhan dalam tahap pemulihan. Leho dia manami pos niroha. Leho dia manami pikiran natigor. Asa dibagasan pos niroha amanami di pemulihan. Gabi bui marsugut malum panah nasida sian paramatangna. Nang dibagas tikyopi ali amang pardinggan basa. Hubok kami Tuhan totong dia nakon ni Huriam ima di Arif Purba na mengalami kecelakaan na tuari kecelakaan bermotor aliamang pardinggan basa. Polado sampai masuk rumah sakit anak pun nami sadarion alai pos rohanami amang hodo nagabe dokter ni segala dokter na merawat anak pun nami. Asa tumi bunyan anak pun nami humipas asa jaka keluarga pe pos rohana ala hodo Tuhan di saluhna akka dokter di segala dokter. Ali amang pardinggan basa totong hubungan kami Tuhan di bagasan tangyang nami ima di hami saluhna ruas ni Huriam HKBP Cijantung. Homa totong na malio di hami pos ni roha unang luas kami Tuhan. Kami madele diaka nama senuaing terlumubi di COVID-19. Natong dope satu nuaing adong nama saya. Nung atong masay berat kami Tuhan sebagian ruas nami mengalui parkarejuan. Songsongoni nang diaka parkarejuan pena hurang nuaing si karejuan Tuhan alani nama senuaing. Alina pos dorahan nami Tuhan di bagasan uduk dohot serep niroha kami di bagasan Boronginon. Mengaluhat tuada pamun nasun nabadiai. Asa asiroham Tuhan. Asa salpuh mapanahit COVID-19 sian negara namion. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bagasan Boronginop Tuhan tutuk kami atong mangido todo pami aliamang pardinggan basa di anakon nami na sian nami satu nama gudang jak ka persikolan di nama sanuaing Tuhan
nunga bagi sebagian yan adong yan akon nami gabi tatap muka tu persikolan na. Ali adong dupe sebagian na PJJ manang pelajaran jarak jauh. Horo Tuhan nagabe mangalihon habistaran dian akon nami. Dospe berbeda-beda tipe pangajarion sian guruna. Alai napos dorhan nami ali amang disude Tuhan gabe manabah habistaran yan akon nami. Gabi boy diikuti nasida pelajaran nasian guruna sian persikolanna. Songsoni nang diaka tamat SD 1 perkuliah hapi ali amang. Horo totong na mangalion pos niroha di anak nami saluhutna. Asa diaka nuka nang salpu markuliah manang sekolah Universitas Tuhan. Asa lehon matotong di nasida pos niroha diaka parkarejuan. Asa boy niat Tuhan, boy nasida nung selesai marsikola, boy dapat parkarejuan sian pamarita nami. Ali amang pardinggan basa, diaka anak nami petuhan, di anak nami bawa dohot berua nang cukup umur lama muka pasaripeon na baru, asiroham Tuhan, paturu may sirokop nito di nasida, asa martaba-taba dope las niroha nasida liamang, lama muji pasangapon guarmu na badiay. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, di bagasan poronginop Tuhan, totok kubau kami Tuhan di negara namion, nuku bagi kami Tuhan sian berita media sosial manang berita televisi, nanaing memasa pemulihan di negara namion, neng kemajuan ekonomi, posrohan nami Tuhan di pamarintah nami, sian tingkat na terbawa satu tertinggi, di sesada urdot nasida sisada pakirimo Tuhan, asaboy nasida sisada dos niroha Tuhan, nalahu paringgaton negara namion, asa toho tutusongon pakirimo di hami, pakirimo di pamarintah, gabi maju ma negara namion di perekonomian, asa toto kami Tuhan, marlas niroha, jala marsonak kami Tuhan di bagasan guru nami, terlumubi di negara nami Indonesia. Ali amang pardinggan basa, posrohan nami amang diaka pangiduan nami, radi di diho saluhutna. Alani patorus may Tuhan saluhutna ali amang pardinggan basa, asa di bagasan sona suharibu-ribu kami Tuhan, terlumubi di hami akan namang nguton ho Yesus Kristus Tuhan nami. Ali amang pardinggan basa, disudi akasaka pangiduan nami, ali amang pardinggan basa, tukura jumi hami nagukdo sa dohami na badia doho. Alani asiroham, jumulu maurasi dosa pangalasan nami. Jumulu urasi pangalasan nami Tuhan, yak kami saluhut na li Tuhan. Asatun tamari pi hami majalo paso-paso siyakko. Di bagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, mauliati madiho. Amin. Marid dehita, sian bukede nomor 210 sara dohot udutna, uhma tapapungu piliata. Tuhan,
tangiakom ma peliata. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho na sa ulibasa na malutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparsiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mangido mahita di tangiang atau patay. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malo maniroham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadari nangoluan siapari. Say samarusa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugion pangjunan. Palua mahami siapa ngago. Ay horna punah harajawm. Do augon. Rodia sang apos saliling lereng na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsoran nito di porbadia ma madongani hamu saluhutna. Amanginang sian hami nama kubasi pertanyaan di Bornginon upasahat tami matuhita saluhuna asa salam sehat totong ma ta ikuti protokol kesehatan manang didihay pehita maringanan horas madihita saluhuna.